Chicos, volví al canal, hace un montón que no estuve, cambió mi voz. Bueno, hoy haremos un nuevo video. Hoy les hablaré del secreto que no conocías de tu rumba. Bueno, he descubierto bastantes cosas al paso del tiempo y les he querido enseñar porque uno de los videos ya casi tiene como 10.000 visitas. Les quiero mostrar un secreto primero que aprendí, que es que si tocamos este botón de cleaning por 5 segundos la rumba se apagará. Algo que no lo sabíamos, pero no lo sabíamos porque cuando estaba en la base no pasaba. Y después si tocas se va a encender. Después lo que se puede hacer es tocar 2 veces este botón y va a buscar el wifi, aunque ahora no lo vamos a hacer porque ya está conectado. Segunda cosa, si quieren hacer que no hable su rumba, pueden ponerle algo en estos lugares, porque por acá sale el sonido. Network connection succeeded. Y se le puede poner algo así, imagínense esto, miren. Smart cleaning mode. The wheels leave Así the es ground. como habla cuando no tiene alguna cosa. Pero cuando sí, Smart cleaning mode. es como que The wheels leave podría the estar ground. limpiando en algún lado que tenga que ser silencioso y cuando tenga que hablar no se escuche tanto. Segundo, algo que descubrí que está bastante bueno. Yo siempre, no sé si a ustedes les pasaba, que cuando ustedes imagínense que el robot terminó su limpieza. Imagínense, vale, ahí vuelvo. Imagínense que su robot aspirador está buscando su vaso. ¿Quieren vaciarlo? Bueno, pueden hacer esto y pueden ir vaciándolo mientras ella va a su propia casa. Se pone a cargar y no tiene ningún inconveniente. Después cuando llegamos se lo podemos poner. Y como los secretos son muy cortos, total les voy a mostrar algunas cosas de cómo hacer una buena limpieza a su robot aspirador, por si le quieren hacer por la parte del exterior. Primero lo que pueden hacer es agarrar una aspiradora que no sean de estas, que son así, una de las que tienen cepillos así, grandes. Manguera. Le pueden poner por acá, por el parachoques, por esta parte. Está bastante sucia, que llega bastante mugre. La parte de arriba también, por los costados. Por la parte de abajo, esta ruedita se le puede sacar y se le puede sacar los pelos también así. A los cepillos, porque abajo en el mecanismo puede haber alguna cosita metida, puede estar trabado algo. Y ahí lo puedes limpiar. También puedes limpiar el parachoques para que detecte mejor las cosas. El detector de caída. Le puedes también sacar esto y también sacarle esto y limpiar la entrada donde entra la basura. Le puedes limpiar esta parte donde están los tornillos, todo eso. Estas placas que son bastante importantes porque son lo que hacen que el robot se cargue con estas plaquitas, con estos cargadores que tienen ahí en la base. Y algo que siempre tienen que limpiar es la parte de adelante del robot, o sea del parachoques, porque he descubierto que por el parachoques este sensor tiene unos sensores para ubicarse con la base. Si esto estaría tapado, estaría muy sucio, no podría reconocerla tan fácilmente. Tendría que acercarse bastante. En cambio, si está limpio, podría acercarse desde la puerta, por ejemplo, y ahí poder ya ir. O sea, como que la detecte más fácil. Si no, le cuestaría más y estaría, por ejemplo, por ahí y ahí ya lo hubiera detectado. Entonces, por eso, poder limpiarlo por acá es más fácil. También si querés limpiar un poco el depósito, puedes sacar esto y lo puedes limpiar con la aspiradora, que también me sirve, bastante útil. Esto que no sé qué es, no sé si es un parlante o qué es. No, es otro filtro de aire. Bueno, puede ser.
estas partes también, que puede tener mugre. ¿Y a nosotros qué nos pasó con Ruma? Que la tuvimos que llevar al service. Ah, es verdad. Una vez lo que nos pasó es que nuestro robot aspirador le duraba muy poco la batería por un problema porque la batería ya ese robot no le cambiamos la batería hace 2 años y entonces por eso como que estaba como 10 minutos, terminaba y no limpiaba todo. En cambio ahora limpia casi toda la casa entera. Es lo mismo que le pasa al robot aspirador de mi abuela, que va ahí y... O sea que suele pasar, Claro. ¿no? Cada 2 años al menos hay que cambiar la batería. También tiene que cambiar los cepillos porque los cepillos se van como esparciendo así, que quedan muy gastados. Y algo que también descubrí que me olvidé mencionar es que estos cepillos, si solo gira uno, es como que potencia otro mecanismo. Como ven, solo estoy agarrando este, gira el otro. Es como un mecanismo smart. Bueno, Y bueno, ese es el video de hoy. Tal vez mañana subiré un video y bueno, hasta la próxima. Chao.